Sore Santai Seru. Bareng dengan Dr. Dali sedang membahas mengenai gangguan di saluran pencernaan yang ternyata panjang sekali loh saluran pencernaan kita. Mulai dari mulut, jalan-jalan sampai ke tempat pembuangan BAB. Nah, balik lagi nih tadi Dr. Dali bilang salah satunya untuk mendeteksi ada masalah atau tidak di saluran pencernaan adalah melihat bentuk feses alias bentuk kotoran Anda. Nah, apa yang mesti diperhatikan? Secara singkat aja supaya orang tahu. Oke, pertama konsistensinya sebisa mungkin tuh tidak terlalu keras seperti batu atau kotoran kambing tuh berarti ada masalah. Oh iya. Air. Iya. Cair sekali. Jadi itu sedang ya, Dok, tidak ya? sehat berarti. Kondisi matang lah ya. Ya, tengah-tengah lah ya. Well done lah ya. Sama warna juga mempengaruhi. Kadang kalau warnanya itu pucat, dempul itu berarti ada masalah nanti di liver. Atau warnanya gelap, hitam seperti aspal ter gitu. Nah, itu ada masalah perdarahan di saluran cerna. Aduh. Jadi kalau warnanya ada warnanya hitam atau pucat sekali kayak dempul, nah itu ada problem juga. Gitu. Harusnya jadi yang bagus Agak coklat itu masih coklat nggak atau apa-apa. hijau neon gitu bagus. Jangan sampai hijau juga sih. Tapi kalau tadi yang ekstrim ada hitam, itu Iya, berarti itu ada perdarahan atau pucat Pernah kayak itu dempul. saya pernah. Hah? Pernah. Sampai hitam gitu? Betul, harus hati-hati. Itu iya sebulan yang lalu kayaknya kan saya kena lambung juga Dok kebetulan. Oh Nah iya itu tuh. Betul. itu hitam begitu. Itu tanda ada perdarahan saluran cerna bagian atas. Biasanya di daerah lambung, biasanya ada luka. Jadi ada luka, ada perdarahan Karena sedikit makan demi beling Dok sedikit. kali Dok. Mungkin. Bisa nggak, Dok? Nggak, Kan ada yang sebetulnya makan beling itu tuh ngaruh gak sih ke hati- lambung gitu? Ya kalau makan beling ya pastilah kan itu pecahan pasti ada gesekan. Tapi biasanya nih yang banyak nggak tahu adalah minum obat-obatan yang anti nyeri. Obat-obatan kayak rematik, paracetamol gitu-gitu. paracetamol masih aman. Oh, masih Tapi aman? kadang beli di warung atau di Iya, apotek iya, ya bilang ya Obat salah satunya penenang gitu, Dok? aspirin. Oh, obat enggak. penenang. Beda ya? Beda. Biasanya yang paling sering itu obat anti nyeri untuk rematik, asam urat, terus beli nggak pakai Atau resep dokter, minum itu berhari-hari sampai berbulan-bulan, itu merupakan faktor Efek risiko ya. betul untuk melukai di permukaan lambungnya dan bisa terjadi perdarahan gitu. Oh, oke. Kadang-kadang suka ngeluh gitu kayak Nah. kalau habis minum kopi lambung gua naik. Emang bener lambung yang naik apa gimana sih Dok? Bukan lambungnya tetap di situ Makanya. aja. Cuman asam lambungnya nyala semua Oh, sama lambung. meningkat. Kalau udah naik itu gimana Dok? Mau nurunin? Panggil mahasiswa kali ya? Ya elah, lu sangka 98. Sama yang jangan penting tuh jangan telat makan. Ya. Itu. Makan harus sesuai dengan waktunya. Dan kalau untuk orang yang punya masalah di lambung, dispepsia tadi saya bilang atau GERD, makan jangan dalam porsi yang besar dalam sekali makan. Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit tapi Karena sering. mungkin betul. darah nyampe kena lambung sampai pingsan karena nggak ada yang ngingetin makan. Iya Bisa benar-benar. jadi. Gitu. Jadi lupa makan. Atau oli candid langsung banyak, wah langsung muncul boleh, dari Dok, ya? keluhannya. Betul. Dok, ada nggak sih sekarang ini akhir-akhir ini yang datang ke dokter tuh kasus dari saluran pencernaan mana yang paling tinggi? Masalah lambung tadi, masalah Dispepsia dan GERD itu paling sering. Jadi pasien datang dalam keadaan paling sering nih batuk-batuk kronis, batuk-batuk lama. Batuk-batuk lama sudah berobat dibilang flu dikasih antibiotik tapi tidak ada perbaikan. Ada perbaikan besoknya gitu lagi begitu lagi. Tapi kalau kita tanya lagi lebih dalam ternyata dia mengalami GERD yang tadi saya bilang reflux. Sehingga obatnya bukan obat batuk, obatnya obat lambung. batuknya itu beda kan dengan batuk yang biasa kita alami? Emang atau- biasa gimana bunyinya? Kan biasanya batuknya yang biasa kan, ya gitu loh. Ini beda ya? Dia Beda. agak panjang, itu penyanyi kan. Nggak biasanya sih malam-malam lebih parah kuncinya. Malam saat lagi tidur Iya, gitu? pas lagi tidur batuk malam ya nggak bisa tidur ya Oh, batuk-batuk yang terus. ngeganggu banget tuh Dok. Ya, itu salah satu clue-nya. Batuk Biasa. kering atau Ada yang batuk kering, berdahak? ada yang berdahak tapi tidak berwarna yang penting. Gitu, kalau ada berwarna mungkin ada infeksi kalau sudah campur dengan infeksi, tapi biasanya sih kering. Kering ya. Oke, Biasanya oke. kering, ya. Menarik sekali. Jadi selama ini saya nggak pernah dengar sebelumnya, tapi sekarang saya tahu kalau Anda batuk-batuk di malam hari, lagi tertidur sampai terbangun, coba perhatikan juga. Jangan-jangan. Konsultasi Bisa ke jadi, ya. internis Anda. Jangan-jangan itu adalah gejala GERD. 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 Apa sihnya gitu itunya? Ay, tanya dokternya, tanya sama gue dong. Apa namanya susah. Makanya saya suruh ke internisnya. Di WhatsApp kami di 08121 999 4756 ada yang sudah kirim pesan lagi nih. Itu tadi nanya GERD itu apa sihnya gitu. Alah, langsung ada dokternya sih, gue suruh jawab deh Ada ntar. lagi nggak nih yang mau nanya Oke, nih? tadi ada masuk. Oh ada nih. Dinda di Jakarta. Hai Indah. Selain secara medis, apa saja
yang harus dilakukan ketika seseorang mengalami gangguan pencernaan? Oh, ada yang tradisional nggak pengobatannya atau hindari Alternatif makanan gitu ya? Ini karena terlalu luas ya, saya contoh yang GERD aja karena tadi yang cukup paling banyak banyak ya. kasusnya. Nih, yang pertama stop alkohol, stop rokok karena itu bisa memicu untuk Lah rokok GERD. kan ke paru-paru, kenapa jadi larinya kalau Karena dia mempengaruhi tadi yang saya bilang sphincter atau penjepitnya itu dia bisa longgar gara-gara rokok. Waduh. Betul. Yang kedua makanan. Makanan tadi saya udah bilang jangan langsung dalam porsi besar, makan sedikit tapi sering. Kalau yang pedas-pedas gitu bahaya nggak, Dok? Dan yang ketiga adalah jangan makan makanan yang terlalu menimbulkan untuk sekresi asamnya meningkat seperti pedas, asam, minuman bersoda, kopi, coklat. Nah itu salah coklat juga satunya. bisa trigger. Ya bisa trigger untuk GERD-nya kambuh. Oh, gitu. Bahaya nih. Berarti kalau orang sudah Nggak apa-apa. Tapi kalau nggak ada masalah. kalau orang tervonis GERD, Iya. seumur hidupnya tidak bisa Sembuh. memakan coklat, Iya. minuman soda, Banyak yang sih, pedas-pedas betul. itu cut off semuanya. Iya, kadang Berarti kalau udah mereka permanen gitu, coba-coba, mereka coba-coba untuk coba langsung gejalanya muncul lagi. Itu rata-rata seperti itu. Ada yang bilang asam lambung itu bisa nyambung ke jantung gitu, Dok. Sebetulnya tidak karena berbeda. Oh. Ya, Beda tapi salurannya. keluhannya hampir Mirip. sama. Jadi nyeri di tengah-tengah. Nah, kejadian sama bedanya- mama saya itu, Dok. Dia punya lambungnya udah dibilang udah kronis. Hmm. Jadi sesak sampai nggak bisa napas kadang-kadang kayak gitu. Dibawa ke dokter bilang sakit jantung. Hmm. Tapi dokter yang lain bilang ini asam lambung gitu. Oke, karena gejalanya hampir sama. Itu dua kondisi yang berbeda, tapi bisa berkaitan. Contoh, misalnya sakit jantung minum obat pengencer darah terlalu lama aspirin, Iya. itu bisa mempengaruhi ke lambung. Jadi muncullah keluhan dispepsia tadi. Ya itu seperti itu. I see. Oke. Ini sangat mengejutkan sekali ya, karena beberapa gejala yang mungkin dialami dalam keseharian umum yang membuat Anda berprasangka bahwa ini adalah penyakit yang berbeda, ternyata ini menunjukkan penyakit yang bermasalah di saluran pencernaan Anda. Ranggi, ada yang mau ditanya? Mau nanya nih, Mbak, itu GERD itu bisa menyebabkan kematian nggak sih, Dok? Oh, Komplikasi, berarti kita bertanya jawabannya bagaimana komplikasi dengan GERD ya. Karena reflux kan itu sifatnya asam, itu akan naik ke kerongkongan bisa sampai ke atas ya. Kalau misalnya di kerongkongannya bisa mengiritasi lama-lama jadi peradangan di esofagus atau di kerongkongan. Dalam jangka panjang dari cuman radang sampai luka, sampai akhirnya bisa beresiko menjadi kanker esofagus atau kanker kerongkongan. oh my. Itu resiko yang paling jeleknya gitu. Wow. Tapi tidak serta-merta habis GERD langsung bisa meninggal. Kalaupun ada kejadian seperti itu mungkin penyebabnya yang lain gitu. Oh, tapi oke. maaf boleh tanya dok? Boleh. apa Masih ada kuotanya kok. Apa kalau lambung itu dia GERD ya itu salah satu penyakit yang riwayat turunan gitu bukan sih Oh, gitu iya, kayak itu jantung genetik kan? yang biasa gitu saya nggak tahu tuh bahasanya apa tuh. Sebetulnya kalau untuk GERD sendiri tidak ada genetik ada. kecuali memang ada problem di anatominya. Ya, tapi lebih banyak ke lifestyle-nya. Gitu jadi Pola Ya, makan lebih baik gitu, minum Dok? alkohol. Pola makan ya. juga ngaruh. Ya. Berarti kalau satu rumah sama dong, Dok, penyakitnya, Dok? Ya, Kan bisa. makanannya sama satu Tapi kan rumah. anatominya mungkin berbeda. beda. Yang kayak misalnya kadar pedas, lu kuat pedas, Iya, gua nggak masih kuat bisa. pedas. Karena berbeda tiap orang Gue kuat kasusnya. soda, lu nggak suka dengan soda gitu. Oke, ini kan menarik sekali dan nampaknya Dara ingin konsultasi lebih lanjut dengan Dokter Dali. Nggak apa-apa, kita kasih waktunya kesempatan dengan mengucapkan terima kasih Dokter Dali. Sama-sama. Terima kasih Dara atas kunjungannya di sini. Dan buat Anda perempuan hebat, jangan kemana-mana. Abis ini ada hashtag. Ada hashtag. Jadi tetap di Sore Santai Seru.